Имҩаԥысыз амчыбжь еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, уи даара ибеиан ажәабжьқәа рыла. Аха ҳара иалаҳкааит шәара ишәзеинтересуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз атемақәа. Бзиара шәымаз, аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь». Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит аҵара шықәс ҿыц амҩатә шәарҭадара аилатәарақәа, ажәабжьқәеи ахҭысқәеи рыла иҭәыз ииасыз амчыбжь ахҳәаа. Омикрон еиҭагьежьыз ачымазара иацу ашәарҭара ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Аҵарадырра змоу абиԥара агәыӷра ҳазҭо аԥеиԥш. Иҟәыӷоу, ахәыцшьа здыруа, здыррақәа ииашаны зхы иазырхәо ахәыҷқәа рааӡаразы иҟаҵатәу атәы апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа лыҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы ииашәымган. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Шәахәаԥш икьаҿу ахҳәаа. Ашәахьа нанҳәа мза 30 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа амчратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи аҟны иазааҭгылан ареспублика аҩныҵҟа акриминогентә ҭагылазаашьа иаҵанакуа азҵаатәқәа, ацәгьоура аԥырҟәҟәааразы азинхьчаратә усбарҭақәа ирыдыркыло ауснагӡатәқәа. Нанҳәа мза 31 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Аминистрцәа ақәҵара рыдыркылеит Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аинформациа аимадаразы. Иара убасгьы аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит 2023 шықәса рзы адемографиа арҿиаразы хықәкылатәи аусбарҭа абжьаратә программа. Апрограмма хықәкыс иамоу аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ахԥатәи мамзаргьы анаҩстәи ахәыҷы ииразы 100 000 мааҭ ацхыраагӡа аҟаҵара. Ари апрограмма қәҿиарала инаҳагӡоит, ԥарала аиҵахара ҳамаӡам, иара анагӡара аԥара сынтәатәи ашықәс азгьы ҵыԥхгьы иазырбан, Аџьынџьтәылауаа аҳәынҭқарра ахьрыргьежьра афонд абиуџьет аҟны. Иара убас ишәыдаҳгыло апрограммаҿгьы ишәыдаҳгылоит уи абиуџьет 2023-тәи ашықәс азы арбара азгәаҭара. 50 миллион мааҭ азгәаҭоуп. Апрограмма ари иҳарҭаз азгәаҭақәа инрықәыршәаны, имаҷк аиҭакрақәа алаҳгалеит, урҭ иреиуоуп акомиссиа аиҿкаара, абри арзаҳалқәа иаларҵо рыхәаԥшразы. Уи акомиссиа енагь еиҿкааны иҳаман, аха ари ҳапрограммаҿы иарбаӡамызт, убри аҟынтәи уажәы сынтәа ишәыдаҳгыло апрограммаҿы убри азгәаҳҭеит, урҭ инарыгӡо аусқәагьы. Апрограмма ҵыԥх иаҳгозар, анагӡараан 418 ҭаацәара ацхыраара роут, ииз 420 хәыҷқәа рзыҳәаны, 42 миллион мааҭ аԥара. Сынтәатәи ашықәс иаҳгозар, иахьа уажәраанӡатәи аҭагылазаашьа, 221 арзаҳал ҳаухьеит, урҭ рҟынтәи 217 ирыхәаԥшны ақәшаҳаҭра арҭеит акомиссиа, убри алагьы 21 миллион 700 мааҭ азоужьуп. Уи иазоужьу аԥара зегьы аҭаацәара рҟынӡа ирызнагоуп. Ари амчыбжь азы Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡо аусзуҩцәа рзы ацентр аадыртит Аҟәа. Уи азы аҭыԥ рзалхуп Алашарбага аҳаблаҿы. Дара араҟа имҩаԥыргалоит аҽазыҟаҵарақәа, иргылоуп иахьынҿасуа рыԥсы ахьыршьаша ахыбрақәа. Амаҵзура аусзуҩцәа руалԥшьақәа рынагӡараан рхы иадырхәо амруга ҷыдақәеи автотранспорти рыла еиқәыршәоуп. Ишаԥу еиԥш, цәыббрамза 1 азы аҵара шықәс ҿыц алагеит, аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит 153 ашкол. Сынтәа актәи акласс ашҟа ршьаҿа еихыргеит 2500-ҩык аҵаҩцәа. Иааидкыланы абжьаратә школқәа рҟны аҵара рҵоит 28 000-ҩык ахәыҷқәа. Аус руеит 3800-ҩык арҵаҩцәа. Цәыббрамза 2 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа алархәны аизара мҩаԥигеит. Уи аҟны иалацәажәеит ашәахтәқәа реизакра аус аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара убас амҩатә инфраструктуреи ӡыла аиқәыршәареи акурорттә сезон амҩаԥысшьеи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа уи иалахәыз анапынҵақәа риҭеит, ааԥхьарагьы ҟаиҵеит ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рышҟа хәҭа-хәҭала инарҵауланы иҭырҵааразы дара иахьрыҵанакуа зыӡбахә ҳәоу ахырхарҭақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Амҩатә шәарҭадара иазкын ахәаша цәыббрамза 2 рзы апрокуратура ахадаҿы имҩаԥысыз инеиҵыху аилатәара. Уи иалахәын амҩатә шәарҭадаразы аҭакԥхықәра зду аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зхыԥхьаӡара рацәахаз амҩатә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы раԥхьаӡа иргыланы административтә зинеилагарақәа рзы акодекс аиҭакрақәа ралагалара хымԥадатәны ишыҟоу азгәаҭан. Убасгьы ихьанҭоу амҩатә ԥҟарақәа еилазго рзы еиҳарак зыӡбахә ҳәоу арыжәтә џьба рыжәны аԥсҟы зку рзы иҟоу ахараԥса ишацҵатәу ҳәан. Амҩатә машәырқәа рганахьала ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥсахразы излацәажәоз ажәалагалақәа нашьҭхоит Жәлар реизара ашҟа. Ақәаршҩи адыди акырцхи ашьыжь асааҭ 7 рыбжара еиԥш аҳҭнықалақь ауааԥсыра дырҿыхеит. Аԥснытәи аҳауагәаҭаҩцәа ҳгәыҳҽанырҵахьан амш аҽеиҭанакыр алшоит ҳәа. Асоциалтә ҳақәа рҿы иҭарҵаз афотосахьақәа рҿы иубоит акырцх шаҟа идуз. Ари аԥсабаратә цәырҵра ауааԥсыра иагьаршәеит, иагьаршанхеит уҳәар алшоит. Амш цәгьа иӷәӷәа аԥхасҭа ҟанамҵаӡеит, аха амашьынақәа аха ахьырнаҭаз ыҟоуп ҳәа азгәарҭоит асоциалтә даҟьақәа рҿы аҭыԥантәи анхацәа. Уи аганахьала иақәнаго аусбарҭақәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Ԥыҭраамҭак ихьаҵны иҟаз аҿкы чымазара еиҭа ҳалаҵәеит. Уажәтәи акоронавирус ԥасатәи излеиԥшым, иарбан симптомқәоу иаҷыда ҟазшьоу, исезонтә инфекциа чымазараны иҟалар алшома уҳәа азҵаарақәа рҭак анаҩстәи анҵамҭаҿы. Нанҳәа мза инаркны Аԥсны ихьаҵны иҟаз акоронавирус еиҭацәырҵуа иалагеит. Есыҽны уи здырбало рхыԥхьаӡара иацлоит, аха убри аан ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу рацәаҩым. Аҳақьымцәа разгәаҭақәа рыла уажәтәи омикрон еиҳа иԥсыҽуп ԥасатәи аасҭа. На сегодняшний день заболеваемость COVID-19 со штаммом омикрон мы фиксируем достаточно, как бы, наблюдается рост заболевания. Но, к счастью, ввиду того, что болезнью мы уже работаем, сталкиваемся в течение 2 лет, в течение 2 лет вирус мутировал, и благодаря этого штамма омикрона плюс вакцинация народа, то есть мы имеем прослойку стойкого иммунитета. И учитывая того, что штамм с омикрон, оно видоизменился, болезнь протекает гораздо легче, проще, и она наряду стоит с респираторной вирусной инфекцией. Аҳақьым-апульмонолог Шьазина Хәырхәмал-ԥҳа лажәақәа рыла, макьанагьы ҳтәылаҿы акоронавирус хкқәа дельта штамми омикрони ыҟоуп, ашәарҭарагьы шыҟац иаанхоит. Уаанӡа акоронавирус ашәарҭара ӷәӷәа ацын, ирласны рыԥҳақәа рҟны инеиуеит ҳәа, ашоуреи, ахыхьи, аимҳәеи, егьырҭ асимптомқәеи џьаргьы имцеит. Аха ауааԥсыра ачымазара еиҳа имарианы ирхырго иалагеит. Те люди, у кого есть, значит, антитела, чей организм может справиться с этим вирусом, они протекают без поражения легочной ткани. На сегодняшний день мы встречаем поражение легочной ткани в очень редких случаях, и это поражение легочной ткани протекает гораздо легче, и приходится, то есть, лечить, ограничиваться ряда легкими препаратами, отличие с предыдущих штаммов дельта штамма. Те пациенты, которые у нас сейчас находятся на стационарном лечении, то есть они раньше могли лечиться и в амбулаторном порядке, то есть это благодаря того, что проработана прослойка иммунитета, то есть ответного иммунитета на вирусные инфекции, благодаря того, что вирус мутировал этого штамма, благодаря этого омикрона. То есть болезнь гораздо стала, то есть неуязвимым, оно протекает в средней степени, легкой степени и пару раз бессимптомно. Омикрон иаҷыда ҟазшьоуп ирлас аларҵәара. Агәабзиарахьчара аминистрра арбагақәа урыхәаԥшуазар, ииасыз амзазы аҿкы здырбалаз 2000-ҩык иреиҳауп. Убри инамаданы, ПЦР атестқәа ахьрыдыркыло аҭыԥқәа атәыла араионқәа зегьы рҿы аус руеит. Уи ауаҩы ишимоу анышьақәырӷәӷәахалак 14 мшы аҽыԥхьакрахь дцароуп. Уи аамҭа анынҵәалак, акарантин аҟынтәи уҭыҵыр алшоит, даҽазнык атест аумҭаргьы. При первых же симптомах, в первую очередь, это головная боль, температура, общее недомогание, пару раз явление диспепсии, рвота, тошнота, жидкий стул, кашель небольшой, боли в грудной клетке, боли в горле, в первую очередь, заложенность носоглотки. При первых же признаках нужно обращаться, как бы, к врачу. Ҳтәылаҿы ари авирус азы официалла аҭҵаарақәа мҩаԥырымгозаргьы, иара анҳалаҵәаз инаркны аус зуа аҳақьымцәа рхатә згәаҭақәа ҟарҵахьеит, идырҳаз аԥышәа ауааԥсыра рыхәышәтәраҿы рхы иадырхәоит. Мы не проводим здесь, в условиях нашей работы, не проводим какие-то рандомизированные исследования, но насколько мы сталкиваемся как клиницисты, как врачи практикующие, которые занимаемся, лечимся, лечим, таки наблюдаем в основном этих пациентов. Ковид шыԥсыҽхазгьы агәҽанызаара урӡыр ҟалом, лҳәоит Шьазина Хәырхәмал-ԥҳа, макьанагьы иара даара ишәарҭоуп. шәарҭоуп асоматикатә чымазарақәа змоу ауааԥсыра рзы. Аҳақьымцәа урҭ ирабжьыргоит ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы асабрадақәа ныҟәыргаларц иақәнагоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ну, как специалист по своей части, я считаю, что вакцинация это избегает тяжёлых случаев заболевания. С помощью вакцины мы добились, чтобы был иммунный ответ. Мы избегаем тяжёлых течений и летальные исходы с помощью вакцинации. Ачымазара аԥырҟәҟәараҿы ихадараны иҟоуп аколлективтә иммунитет, аха алаҵа аҟаҵара иахыццакуа рацәаҩым. Иааидкыланы атәыла зегьы аҿы 20 000-ҩык рҿынӡоуп иахьынаӡо рхыԥхьаӡара. Ауааԥсыра рыбжьара агәаанагара ыҟоуп ковид-19 сезонтә чымазараны иҟалоит ҳәа. Аха иара макьана цқьа иахьыҭҵаам инамаданы авирус ахы шымҩаԥнаго атәы аҳәара уадаҩуп. Эта вирусная инфекция будет, уже стоит наряду с другой респираторной вирусной инфекцией, которая будет носить сезонный характер. Это предположение. Как лёгкая степень тяжести, тяжёлая степень тяжести и бессимптомное течение за собой несёт ряд осложнений. Это тромботического характера осложнения со стороны сердечно-сосудистой системы, со стороны дыхательной системы, со стороны нарушения, расстройства нервного характера, который может проявляться как постковидный синдром, который может длиться также, то есть на протяжении там максимум 8 месяцев в течение года. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Агәхаа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҳәынҭқарра ахыдҵақәа ирхадараны иҟазароуп атәыла анхацәа зегьы аҵара роуа аҟаҵара. Ауааԥсыра рҵарадырроуп атәыла ашьаҭа шьақәзыргыло. Иахьа уи ишақәнаго ацклаԥшра маиур, уаҵәтәи ҳԥеиԥш зеиԥшрахо еилкаауп. Апедагогикатә институт адиректор Ирина Кәакәасқьырԥҳа лгәаанагарала, ҳтәылаҿы аҵарадырра иақәнагоу аҩаӡараҿы иҟаларц азы ихадараны иҟоу аҵаҩцәа адыррақәа рыҭара мацара акәӡам, ироуз адыррақәа ииашаны рхы иадырхәо аҟаҵара акраҵанакуеит. Аҭаацәеи ахәыҷқәеи дара рҵаҩцәеи ирызцәырҵуа азҵаарақәа жәпакы рҭак ҳаиҿцәажәараҿы. Шәгәаанагарала изеиԥшразар акәи ҳаамҭазтәи ашкол? Абас иҟоуп раԥхьатәи сызҵаара. Иахьатәи ашкол аҵара асистема жәаҳәарада хәыҷы иқәшәозароуп. Иахьатәи арҵаҩы ибзиаӡаны инеиз, иара иҿы инеиз ахәыҷы дидыруазароуп ибзиаӡаны. Иахьатәи арҵаҩы, ашкол анаҳҳәа, нас аԥхьа иргыланы арҵаҩы иӡбахә ауп иҳәатәу, иара имаҭәар адырра мацара акәӡам сара ара уажәы сызлацәажәо, ахәыҷы ихаҭара ааӡараҿы, аԥсҭазаара ишьақәгыларан иҟоу, убри дазыҟаиҵароуп арҵаҩы. Адырра мацара акәӡам, ара шьҭа ишеилкаахаз. Ааӡарагьы, адыррагьы зегьы еидҳәалоуп. Ааӡарагьы, адыррагьы, уи ааӡара, нас, апедагогикаҿы аҵареи ааӡареи, аҵареи арҭ акоуп, аиеи, уи усоуп, иара ажәагьы иҳәоу убриоуп. Аха ара сара еиҳараӡакгьы хықәкыла сыззааҭгыларц исҭаху, имазарц акәуи уаҵәтәи аҳәынҭқарра иаҵагылоу ауаҩы ашьцыларақәа, алшарақәа, изеиԥшразар акәу ихәыцра, иарбан ԥышәоу иаҳҭаран иҟоу иахьа 10 шықәса, 11 шықәса рнеиҩыс ихы иаиурхаран иҟоу, аԥсҭазаара дызлагылоу. Шәа шәазхәыц, абри иара ҩышықәса рылагьы абри апандемиа ҳәа иҟалазгьы шаҟа цәырнагаз жәбоит аҿыцрақәа, еиҳараӡакгьы атехнологиа аганахьала. 20 шықәса абри ҳаҩсхьоу 30, 20 шықәса иҭагӡаны, убасҟак атехнологиаҿы ацәырҵрақәа ҟалеит, адунеи, убыс рҳәоит, нас иҭызҵаауа зегьы, адунеи ахаҿра абри адизаин аԥсахит цәгьала. Убасҟак аҿыцрақәа аланагалеит, ауаҩы ихаҭа, ауаҩы иара ихаҭа иакәӡам абри атехнологиақәа ицәырҵыз, уи ҳара иҳазҵааӡом, зны-зынлагьы иаҳҳәоит, абри иаҳҭахума абри атехнологиагьы, ҳара иаҳзымҵааӡакәан ахаҭа, иара адунеи аҿы ҳаҟоуп ҳара иахьа. Ацифратә дунеи, атехнологиатә дунеи аҿы ҳаҟоуп, ҳхаҿра зегьы аԥсахит. Уи ҳара ҳаԥсҭазаара ианыԥшуеит, аха ҳара иаҳзышьҭыхуама убри? Уи азҵаара ақәгылаӡам, иаҳзышьҭыхуама ҳәа. Уи аамҭа ыҟаӡам ус азҵаара ақәыргыла, аха ишьҭаҳхроуп. Уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра ԥхьаҟа цашьа амаӡам аҵаратә система шьақәыргыламзар. Аҳәынҭқарра, убриоуп абеиара ҟазҵо аҳәынҭқарраҿы. Ашкол аҿы иазхәыцтәуп ахәыҷы дарбан тәылауаҩну аԥсадгьыл азыҳәан иаҳааӡо, дахьынӡазыҟаҳҵаз ҳҳәеит, иара уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара дахьынӡазыҟаҵо, уаҵәтәи иара аҳәынҭқарра аԥеиԥш дахьынӡазыҟаҵо. Абарҭ зегьы-зегьы ашкол аҿы. Арахь ашкол ахаҭа аамҭа иақәшәо ҟаҵатәуп. Абри зегьы-зегьы арҵаҩы лылшароуп. Ҳарҵаҩы, Абри зегьы аҭакԥхықәра ду арҵаҩы лоуп изду. Убри азыҳәаноуп сара еснагьгьы изысҳәо, аҳәынҭқарраҿы иҟоу аиҭакрақәа зегьы арҵаҩы лыла иалагароуп. Универсалтә критериақәа зегьы амазароуп Аԥснытәи ҳашколқәа, убри анаҩс, нас ари ҳара аԥхьа исҳәазгьы аидеологиа аганахьалагьы ҳҭахрақәа, ҳхыдҵақәа, ҳҿаԥхьа иқәгылоу ақәкқәа, убри аганахьалагьы аус ауроуп аҳәынҭқарраҿы иҟоу ашколқәа. Арҵаҩы, жәаҳәарада лазыҟаҵара азҵаара даара изҵаара ӷәӷәоуп. Абарҭ, нас, аԥхьаҟатәи, иахьатәи ауаҩы, нас, абри навыки 21 века ҳәа ирҳәо, абри илшарақәа, ишьцыларақәа, идырра, адырра ус ҳара, нас, иахьа ансоума-арсоума ҳәа атрадициатә школоуп иҳамоу, адырра рацәа иаҳҭоит ахәыҷы, абри убыс ҳаихәаԥшуеит ахәыҷы, нас, ҳазнеиз илақәа ҭхаха, нас, уигьы еилкаауп, адырра дазыԥшуп аҿыцра. Абри аҳаԥшьа еснагь иҳарҭәуеит. Абри ҳаԥшьа дыррала ахәыҷы дҳаԥшьоуп, дыррала дҳарҭәуеит, дҳарҭәуеит, аха нас абри идырра ихы ахьынӡаирхәо, иабанӡаилшо ахархәара, убри аамҭа ҳамаӡам. Ҳара иаҳҭоит адырра. Нас уажәы атехнологиа шыҟоу ала, арҵаҩы лаасҭа иҭаххар ахәыҷы, сара исҭо адырра иԥшаауеит иара, ижәдыруеит, акәаԥ длақәыӷәӷәар, зегь цәырнаганы ианаҳәоит. Ус акәзар, абри аконкуренциагьы ыҟоуп, нас уа сара рҵаҩҵас, абри сара сдырреи, абри иара иоуа, аҽаџьара иоуа адырреи. Уи проблемаӡам уажәы адырра аиура. Адырраҵәҟьа аиура проблемаӡам ахәыҷы изыҳәан, ипроблемаз, ипроблемахан иқәгылоу, иҵарны иқәгылоу абыржәы абни адырра ихы шаирхәо. Ихы шаирхәо. Аҵарадырразы азакәан апроект рыдрымкылац макьана аус адулара иаҿуп. Шәгәаанагарала иара ҳара иҳашьашәалома? Ҳара ҳәа сызҿу, Аԥсны, ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьмаҷу азгәаҭаны, насгьы еиҳараӡак ҩ-бызшәак рыла аҵара апроцесс ахьышьақәгылоу азгәаҭаны. Иҭабуп, Сима, бызҵаара азыҳәан. Закәан жәаҳәарада ҳара иҳашьашәалоуп, избанзар азакәан, ҳара ҳзакәан хада Аконституциа иахылҿиаауеит, анаҩсан абызшәа азыҳәан иҟоу, аԥсуа бызшәа азыҳәан иҟоу азакәан уигьы иашьашәалоуп, урҭ зегьы-зегьы азгәаҭоуп. Насгьы абри аԥхьаӡа еиқәысыԥхьаӡаз, нас абри арҵаҩы дзеиԥшрахаран иҟоу иҭахрақәа, арҵаҩы иҿаԥхьа, абри арҵаҩы ипрофиль ҳәа сызлацәажәоз, убра иарбоуп азакәан аҿы. Азакәан аамҭа иақәшәо иҟаҵоуп, аамҭа иақәшәо ҳара иҳашьашәалоит, ҳаргьы иҳақәшәоит жәаҳәарада. Анаҩсан, нас иара аҳәынҭқарра аинтересқәа ами, убырҭ иазгәаҭоуп иараӡакгьы абызшәа азыҳәан, аԥсуа бызшәа арҭбаара аганахьала, аҵаратә процесс аҿы. Нас бызшәак, ҩбызшәак, хбызшәак абарҭ аҵаратә процесс абызшәақәа ахкы рацәала убри уи иазгәаҭоуп жәаҳәарада. Нас арҵаҩы иҭахрақәа, арҵаҩы иҿаԥхьа иқәнаргыло адҵақәа, абри зегьы-зегьы ҳҳәап, сара уажәы акы салагозаргьы, ҿыцрак салагозаргьы, иара аҵара министррагьы, знык азакәантә ҟазшьа амазарами русура, убри аганахьала аҭахрақәа, аамҭа иақәшәо аҭахрақәа зегьы арбоуп. Уи ҳара аԥхьатәи, ҳара ҳусоуп, нас аусуратә гәыԥ. Анаҩсан, жәаҳәарада, апарламент аҿоума, ауаажәларра аҿоума, иҵегьы арҵаҩцәа инарҭбааны арҵаҩцәа ахәаԥшуеит, нас иахьынӡаздыруа усоуп, қәкыс иамоу аҵара министррагьы. Инстанциақәа ирхысроуп. Аиеи, жәаҳәарада зегьы ирхысроуп. Уа ҳаргьы абри ҳаусуратә гәыԥ маҷуп, аха иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы ирацәоуп аимак-аиҿак зхылҵәаз азҵаарақәа. Убырҭ иаартны иҳамоуп иахьагьы, иҳамыӡбацгьы ыҟоуп, сара гәаанагарак сымам, даҽа гәаанагарак имоуп, уи ибзиоуп. Са исгәаԥхоит убра ҳаусура зегьы ҭакԥхықәра дула иахьазнеиуа, еилаҳкаауеит зегьы абри азакәан, уи аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳагозаргьы, аԥхьа ирыдыркылеит азакәан, нас убарҭ азакәан рҿыцрақәа, иара аамҭа ицәырнаго рҿыцрақәагьы. Иахьатәи иаҳҳәап, иара онлайн аганахьалоума, арҵаҩы, насгьы абри атехнологиа мыругақәа рганахьала лдырра, алшарақәа, аҩаӡарақәагьы зегьы хымԥадатәны, избанзар, иахьатәи ус иҟоуп ацәажәарақәа зны-зынла ҳколлегацәа, сколлегацәа арҵаҩцәа ус рҳәоит, абри иабаҳҭаху ҳәа. Азакәан аҿы иаҭахуп ҳәа ианануҵалак, арҵаҩгьы уи аганахьала ус азҵаарақәагьы цәырӡӡом. Аиеи, азҵаарақәа цәырӡӡом, аха уи жәаҳәарада, нас азакәан аҿы ианаурба, аҳәынҭқаррагьы аҭагылазаашьагьы аԥнаҵозароуп убри аганахьала аусура. Аха изадхалеи абри азакәан абриаҟара аамҭа? Сара, Сима, избанзар, аусура ашьақәгылара Ақәыргылара мариаӡам, азакәан ыҟам, Аиеи, абри иџьоушьартә иҟоуп, иџьоушьаша, избанзар Аԥсны азакәанқәа иҳадаҳкылахьоу рацәоуп, 30 шықәса раахысгьы абри аҵара аганахьала азакәан абас хәыҷык ишьақәхалан иҟан, уи сара амза сыздырам, дара аминистрцәа уаанӡа иаҟазгьы иаҳа ирдыруазар акәхап, аха абыржәы цәгьала активла ицоит аусура, цәгьала активла ицоит, иара аусуратә гәыԥ еиҿкаашьагьы бзиоуп, иаарласны адҵагьы ыҟоуп, аҳәынҭқарра аганахьала адҵагьы ықәгылоуп, иаарласнгьы адкылара ушьҭа еилкаахоит, азакәан иахьакәымзаргьы уаҵәы адкылара аҟынӡа ишнеиуа. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, уи еилкаауп, уи иазгәаҭаны аҵара апроцесс атехнологиа ҿыцқәа алагалатәуп, уи шәаргьы ишәҳәеит. Насгьы иазгәаҭатәуп ҳхәыҷқәа иахьа агаджетқәа роума, егьыс даҽа хархәагақәак роума, иаҳа ибзианы еилыркаауеит дара арҵаҩцәа абжеиҳараан арҵаҩцәа раҵкьысгьы анырдыруа ыҟоуп. Убри аҵара апроцесс аҿы ахархәара амазар иаҳа рҵарадырра аизырҳараҿы еиӷьымхаӡози шәара шәгәаанагарала? Насгьы иазгәасҭарц сҭахуп, абри аинформатика амаҭәар избан 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы мацара изахысуа, дара ахәыҷқәа уажәы акомпиутер атәы иаҳа ахәбатәи акласс итәоугьы ирдыруеит, аԥшьбатәи акласс итәоугьы ирдыруеит, иаҳа заа иалагалазҭгьы. Информатика ҳәа абри хазы аурок ахаҭагьы уигьы иашаӡам, избанзар абри абызшәақәа рҵара ҳшаҿу еиԥш, абызшәа абас маҭәарк мацара, егьырҭ амаҭәа, иаҳҳәап, иара абызшәа, аԥсуа бызшәа, иара англыз бызшәагьы. Абызшәагьы абарҭ амаҭәарқәа ирылагаланы иуҵароуп. Абызшәа, аԥсуа бызшәа, егьырҭ афизикаҿгьы иҟазароуп, абри азыҳәаноуп ҳара изаҳҳәо. Уи иаанагаӡом абри афизика зегьы ахы наркны аҵыхәанӡа ԥсышәала мацара аҵара акәӡам. Хкы, абызшәа хкыла иуҵалароуп, иара англыз бызшәалагьы иҵатәуп, аурыс бызшәалагьы еиҭныԥсахуа, ԥсышәалагьы иҵатәуп. Насгьы иара абарҭ амаҭәарқәа ианахысуа, иара абри акомпиутер ахархәара Аиеи, убриоуп изысҳәо, абри ишәҳәаз уажәы 10-тәи, 11-тәи класс аҿы ианнеилак абри иалагоит ҳәа. Убри, абри амаҭәар, аиеи, уи ус акәхап, егьа ус акәзаргьы абжьаратә школ аҿоуп иахьалаго. Убриоуп абри зхысҳәаауа, убригьы мыругаҵас иарбан маҭәарзаалакгьы иҟазароуп, хазы иалкааны акәымкәан, амаҭәар, аԥсуа бызшәа ахьысҵогьы убри ыҟазароуп цхыраагӡас. Иара азҵаара иашаны иқәгылоуп, избанзар иахьа ахәыҷы ашколқәа раанӡатәи ахәыҷбаҳча ахь ицо хәыҷык идыруеит. Убри инаркны иҟоуп, аҵараҿы иалагалоуп, ааӡараҿы иалагалоуп, убри рхы иадырхәоит ахәыҷқәа. Аелектронтә журналқәа ыҟоуп, аелектронтә мшынҵақәа ыҟоуп. Уажәы иаҳҳәап, бануп ахәыҷы ашкол аҿы иахьа, абыржәы аурок аҿы ахәыҷы имҩаԥысуа бдыруазарц бҭахыми, иаабыртуеит, бара бхатә буада бымоуп, бахәаԥшуеит, бҭалоит, иббоит, ахәыҷы иоуз ббоит, иусуратә процесс, арҵаҩы иқәлыргылоу ахәшьара зегьы-зегьы, убри зегьы иаша, иаҳа лусура џьара иҳархьанҭозаргьы ауеит, аха иахьа рманшәалоугьы рацәахоит, иахьа рманшәалоугьы. Иаақәлыргылоу ахәшьарақәа зегьы-зегьы ахәыҷы комментари ҟаҵаны ибдыруазароуп, ихалаирхәыз абри арҵаратә процесс аҿы шаҟа процент, абри зегьы-зегьы бнарбоит абри аелектронтә журнали аелектронтә мшынҵеи. Шәгәаанагарала ҳара ҳашколқәа рҿы абри аҩыза ҳзалагалагома? Уи зынӡаск имариоуп. Иаҳа аԥара аганахьалагьы уахәаԥшуазар, арҵага шәҟәқәа рҭыжьра, ақьаад арҵага шәҟәқәа рҭыжьра, иаҳа ахә ахарџь агоит аелектронтә рҵага шәҟәы аасҭа. Електронтә рҵагақәагьы ҟаҵатәуп, аха електронтә рҵага иаанагаӡом ани, абри ашәҟәы иҳамоу ақьаад шәҟәы убрахь еиҭагылан, мап, абри дара ахәыҷқәа абри иахьыхәмаруа рыхәмаррақәа рҿы ишәымбо, абри актәи аҩаӡара адҵак ҿаԥхьа иқәнаргыланы аиҵалак дгәырӷьаҵәа аҩбатәи адҵахьытә меисуеи, убыс ишьақәыргылоуп иахьа аҵаратә процессгьы. Аиааира ахәыҷқәа рыла, абри даиааин, абри адҵақәа убыс електронтә шәҟәгьы убриоуп иамоу ҵакыс, абра иоуа адҵа иаҳа имариоу ала, иаҳа ихьанҭоуха, иаҳа-иаҳа даланагалоит, арахь ахаҭа, нас ари иахьа уахагьы ҳгәы ҳнамырхьуеи, иахьа иахьҭоу аҵаратә процесс иахьа дианагоит ахәыҷы. Ақалақь школқәеи ақыҭа школқәеи адыррақәа ирырҭо ахәыҷқәа аиԥшымзаарақәа рымоума, насгьы ирымазар иарбанқәоу урҭ? ишԥабасҳәари, Сима, абри амифқәа ҳамоуп ҳара ирацәаны, иаҳҳәап, абри апроблемақәа анаҳҳәо, абри ахәыҷқәа акласс аҿы рхыԥхьаӡара арацәара аҵара апроцесс иаԥырхагоуп ҳҳәеит, арҵага шәҟәы аԥырхагоуп, ани ҳаԥырхагоуп ҳҳәеит. Мап, анаукаҵәҟьа убыс ауп ишаҳәо, ҩ-факторк роуп анырра ҟазҵо. Акы арҵаҩы ахәыҷы иҟынтәи дыззыԥшу, ожидание учителя. Вот абри ахәыҷы иҟынтәи абри илшоит ҳәа дыззыԥшу. Абри илшаӡом ҳәа знык арҵаҩы ахәыҷы изыҳәан лгәы ианаанага, абри амаҭәар изҵаӡом ҳәа, убра ахәыҷы изҵараны дыҟаӡам амаҭәар. Вот, наҩсан, дара арҵаҩы лхаҭалатәи лпрофессионализм акәым индивидуальный, аколлектив абри, аколлектив ишьақәгылоу ашколкаҿы апедагог, арҵаҩцәа рколлектив рызегьы рпрофессионализм, дара зегьы русеицура. Сара иаҳҳәап, аҭоурых бзианы издыруеит, сара сырҵаҩы бзиоуп ҳәа схы анакәымкәан, абри аколлектив зегьы интереск рымазароуп, зегьы ус еицыруазароуп, рпрофессионализм аҳаракреи аԥхьа игылоуп арҵаҩы ахәыҷы, абри аҵара изҵаӡом ҳәа знык лхаҿы аԥҟараны ианаҟалҵа, нас ахәыҷы ҵашьа имаӡам. Убри ауп ихадароу, ани 140-ҩык ахьтәоу акәӡам. Дасу дарбанзаалакгьы ахәыҷы иара ихаҭара, иара иҟыбаҩ, иара, ишԥабасҳәари, иуникальность, абри ҳбароуп. Ахәыҷы дацәымшәозароуп агха аҵара, гхак ихьит, дымшәозароуп ахәыҷ, ҳхәыҷқәа шәоит ҳара, абри гха сыхьит, абри изулакгьы ма, Аха уи арҵаҩ лымацара лакәӡам изхароу, избанзар уажәы аҭаацәагьы ус ҳамҳәо, абра ахәшьара бзиа умоур, абри амаҭәар Аи, аны убри, уигьы абас установка ҳасабла ираҳҭоит. Убри акультивировать ҟазҵо иахьагьы, убри аганахьала аус зуа ҳара арҵаҩцәа ҳамами, ҳара арҵаҩцәа ҳами, иаҳҭаху еиҳараӡакгьы рҭаацәа сахьӡаҵаауа абра ахәшьара бзиа иоуны ауниверситет аҭалара. Убри ауп, нас ус акәзар арҵаҩгьы дызҿу. Егьи сара сызлацәажәоз ахәыҷы имазарц акәу алшарақәа, ицәажәароума, ихымҩаԥгашьоума, иахьӡу дахьынӡаарту, дахьынӡазыҟаҵо аԥсҭазаара, уи дарбану аҭаацәа изҳәо, абри ахәшьара иоундаз, ҩба имоундаз, хԥа имоундаз, ҩбагьы иоуроуп ахәыҷы. Иԥырхагаӡам ҩба, гхада аԥсҭазаара ҟалома? Гхада. Абри иахьа агха иоуеит, аха уаҵәы иара ихаҭа убри агха, убри ауп изахьӡу аҵараҵәҟьа. Аҵараҵәҟьа ауп, ани ҩба смоуаат ҳәа акәӡам. Аха абри хәыҷык ҳшышьақәгылоу ҳаиҭахәаԥшыроуп. Зегьы аҵарадырра иадҳәалоу азҵаарақәа даара ирацәоуп, уи дырраҭарак иҭагӡаны иҳазымҳәаргьы, шәара шәгәаанагарала иааркьаҿны, ихымԥадатәны иҟаҵатәу, иаарласны ҳҵарадырра иҵегь аизырҳара азыҳәан, ҳҵарадырра асистема. Уи аиӷьтәра азыҳәан абас. Сара еснагь исҳәоит, аҵара арҵаҩы. Арҵаҩы иҽиԥсахроуп, иусура иԥсахроуп, иусура зынӡаск иааирҳәыроуп. 100%-к уахәаԥшуазар арҵаҩы лусура, 80% аматематика аганахьала абри еиҳараӡакгьы абри естественные науки ҳазҿу аҿы ҳахәыҷқәа аихьӡара рымаӡам, ирызҵаӡом лҳәеит арҵаҩы. Нас лара лусура абаҟоу? Иара абни 30%-к ҳәа ҳазҿу ашкол анҭыҵтәи аҽазыҟаҵарала. Нас ашкол иамои, усҟан инанагӡеи? Абри дасу арҵаҩы, сара избан абри исзыҟамҵои, исзымами, алҵшәа са исҭахуҵәҟьа ҳәа, убри лхаҭа дазҵаароуп, лхаҭа лусура лыԥсахроуп, лхаҭа иқәлыргылоз аинициатива аалырԥшыроуп, илҳәароуп. Апрограммагь иашаӡам иаҳҳәап, иашаӡам сара исыҩыз апрограмма аҭоурых азы. Лара лами апрактик? Лара исалҳәароуп, абри абас иҟаҳҵап, абри апрограмма ашықәсан аус зуит, арҵага шәҟәы ашықәсан аус зуит, абра иашаӡам, шәааи ҳаидтәалап, аус ҳауп, аха аԥшьгара аҟазароуп. Ашкол аҿы анеира игәаԥханы аҵара иҭаххо, дӷьаҵәыӷьаҵәуа ашкол ахь сыжәгандаз ҳәа хәыҷы даҳзыҟаҵар, уаҵәы аԥеиԥш ҟалоит аҳәынҭқарраҿы. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь. Абзиараз.